eri tukeri mambiengia nyasato ireri bageri tiga to sabe ekanonkore teganari nyasaye mwanene nyasaye asiritare Yesu Kristo tigo to igana ndo wakwa sengencho ye mambiengia watu anchire to redi tukeri nandekere ngane rigo cha setole na sabira barigereria na bategereri okwana mo na indu twensi korengana muri chera wenere kerugo ntumeka buneke bekerero emambie ye karenko netaringana asabana bao tumeke buneke bekerero ringana ritwekere korengana wancha kwao asiritare Yesu Kristo twasabira na kwegena amen. Gitabu kia Mika isana ibere isana goika isana isato marika macheno agotebaiga tubasa kwegena omogisangio kusego semeria omosani o olenda mangana akurwa somonwa o nonyamokao tayamanya omwana omumura nigago chaya ise na omwana omoiseke nigakwamererania na ngina na mokamo mura oamererania na ngina biara ababisa bomonto n'abantu b'inyumba yaye omonyene kurende ncho monyene nindigererie omonene ninkanye inde nogosemeria ase nyasaye uri ogotoleka kwane nyasaone nanyiwe sana isato yo moerio ayo mobisone togokero okogwa kwane ekeronda we nintenene na inde keronda abe inde asumusunte omonene na beta yayane nokuna kwa gosoma wite mambie yasiritare Yesu Kristo ekero amarika gukwa na igoro yo mobisa nababisa kero mondo nabwata babisa baye umobisa nkento kende gyons goso monto kerigego chamamincha yo monto bunaroberetie gosasenchira yaye bunaganete kogenda nekero monto agenderete kogenda omobiso oyo togokwanira na barabo mobiso ime goso mobiso isiko no mobiso ime nebirenkereri byo monto omobiso isiko nebinto bigocha buna marwaire nebinto bigocha buna abantu kero kende baratenene asenchera yo monto oyo iga naende kero togokwana igoro yo mobisa o nigo minute gotebanga ekenkeri kegocha kegotanga toikera kerioga netigoikera ababisamba rororo bari abamarwaire bakama kweri naro babisamba rororo abo bari obotaka oboibi babisamba rororo bagocha ase ogosari oboroso bwokogenderera kwa omonto naboigo kero omonto nsa buna tomenyete ase oboiko obwensa kero omonto nabwata omobisa nabura atwara ababisa abake gosa abanke lakini ababisa kero omonto nabwata ababisa naende mona ababisa abaiga omobisa tari gocha onye itukuri matare ngo mosani na onde bwese bwata abasani abanke buno bwata abasani abanke n'ababisa nabo bwata abanke kero onde bwese oliyo kobo mobiso litukelimo narenko mosani. Bwana Yesu asifiwe. Dero igonganetie torigererie ababisa batatu baria barabanene barachande obogima bwao egere toika aliasogana irigoika mobisa nambeyemo omobiso aye naye omonyene igona mbeyemo ndete torigereri aye omonyene buno omobiso omonte kerebirenkereri biaye bitari boronke ochakire kobo omobiso yera bweko omonyene ebirenkererio birebuya nigo bikogera omonto omenya buya birenkereri bire bibe byagera omonto omenya obogima butari oboronke naboigo ekero omonto agendererete gukwana chinkwana chiomonto kero omonto arengere iri akorire nigagochaka gukwana nakiri omonto agukwana nakiri ekori omonto oyo kile ambacho unakisungumuza hicho ndicho kinakuwa adui yako wa kwanza. Yani wewe ndiwe adui wako wa kwanza kabla useme kuna maadui wengine. Wewe ndiwe adui wa nafsi yako wa kwanza.
kwa sababu kile ambacho mtu anakisema kutoka kwa mdomo wake, kile ndicho anakipokea. Maana maandiko yanatuambia vizuri, tuombe na tutapewa. Katika hali ya kuongea, hivyo ni kuomba, tunaendelea kuomba. Na kile ambacho mtu anaambia mtu mwingine, kile ndicho kinatumika ili kumuumiza yule aliyekisema. Kwa hivyo adui wa kwanza ni wewe binafsi. Kama vile mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Samsoni katika kitabu cha Judges chapter 16 kutoka verse 4. Samson nigo aigete agakwana obobisi bw'ekinguru chiaye, nekera kwana obobisi bw'ekinguru chiaye, omoerio derira akamoita nainde muntu ndete yobetemo bisoye amang'anaye naramuitetere bwiko monyene. Bwana Yesu asifiwe. Abantu mbaro abanke gento gegokora kageke abantu abakwanire omuntu okwana orika Facebook buna bachanda inase familia, omuntu orika Facebook buna mwaya abeire ameire morito, omuntu orika Facebook buna anyorire gas, omuntu orika Facebook buna anyorire omwana, omuntu obeka Facebook buna agorire gari enjia, na keri gyonsi pyo kolika aso mtandao. Hicho nacho kiandika katika mtandao, hicho ndicho adui atatumia kukumaliza. Na wakati ambapo tunaangalia katika maisha, kuna mambo unahitajika kujiwekea wewe binafsi. Sio kila jambo unahitajika kulisungumuza. Kama unahitaji maisha yako maadui wapungue, wewe mwenyewe ujipunguze, maana adui wa kwanza ni wewe binafsi. Ayenayo mubisho monyene litangani origererie kirio korengere na kirio gukwana ebi na bibira gukore litangani nyuma mubisho nde wensi ataracha. Omubisa namba ibere, abantu b'enyumba yao, watu wa jamii yako, watu wa familia yako. Wakati tunaangalia maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo 4:1 ukitelemuka, Kaini aliua ndugu yake Abel kwa sababu yeye hakufurahishwa vile ambavyo Mungu alijibu maombi ya Abel, ama alipokea ile dhabihu ya mtumishi wa Mungu Abel. Na hapo ndio tunaona ya kwamba adui wa mtu ni mtu wa nyumba yake. Ndio maana maandiko yalisema katika kitabu cha Mika pale tulisoma, usimwamini hata mke wako munayelala na yeye kwa kitanda kimoja, kwa sababu mtu anakuwa adui wa mtu mwingine. Na maandiko yalisema vizuri ya kwamba watu wa nyumba yako ndio adui zako. Isona nyoko mumurumino muise komino amate nyuma totaraye ikera abantu bare ange bari moyiboire na barabwe nyombeye moto igure megano omuntu agoituna mu muromo wabo oakwebeti okwa omuntu agoitwa abantu bairanire bakaboragori omuntu ochire bakobekero yondo mosira na endo ino omuntu omwabo bayiboire nere nyombeye yamo bayiboire nere nangino yomo nakini omuntu oyo imoka oito omwana omwabo. And then amarika amanyagoteba buyayiga abantu b'enyumba yaekere barababisha bao ng'anonye n'abaana bao nabo bagogoita, abaana bao nabo bagoura oboremo omenye bosa, abaana bao kwasometi, abaana bao kwarendete, abaana abaiga nabo bagoika bare tari gochari omoyibori nonye n'endageka eyemo batari kogani komanya ng'a omoyibori ng'a kiamenyete ababisa n'abantu b'enyumba yao. Mondo nabo gokini omwana oirituka erima gwonchokere, omonto nabo gokini omwana anyome omukamo muri oyiokire agere omwana omwetane nerepi nararorire emechi ase goikera omonto omwana oyo akonyoma mukamo muri otayimo muri ng'a mama omino nomorogi naende mumuro wege nagamara no morogi ore naende bakaya ikase abantu bakobeka ndamo ngatoito yo no morogi ya.
ekera abana bakwimuka mamincha yaba ibuli babo baganinga kende gyonsi keri abayibuli babo atanga angamba abaura yaikira baka abana bendeyemo babwete chi competition bawode anganyare bombuire kero kende na muchiro boragori egere tambua anganye emoko nindamwa muyasoa abantu bayika bayita n'abanyene abantu bakora n'abanyene abantu barase nyombe yemo bakoragera endagere yemo bamenye tayamo naende nabwo abantu bayimukire babaira ababisa babantu bande omubiso namba 3 omubiso namba 3 no musanio karudo kurigeria samariko aboro kiguba Yesu batarete na Yesu amo aboro kiguba Yesu Judas Iscariot oyo renge ange bare kurie mese yemo agatene nali tukelimo orengo mosani orenge ange bakanonyene kerako Yesu agi abari gerete koruare mbamanye tenga ni gatebete ngoyo nere orinko yagi nere ngo chiko orinko nyunyunta nere ngo chikorwa na Petro naye ambaye alikaa karibu na Yesu mpaka akafika mahali akasema ya kwamba kile ambacho nitafanya pale utaenda afadhali nife lakini nive na wewe. Dakika ya mwisho Petro ndiye alikataa mpaka alisema mjui Yesu. Na bonde getumbu atebuya omwanju murigereria litukoria reronga orio goteba nero musani oimemono rendana nere kiagiro ubisi urio komoa tumaidia sakoira oyo goteba nero musani okoeresa kirigento buno menyete una abana babo bagendererete una kwagosere tuno mogaka una kwagosere tuno mongina enchire yo benderete komoeresa amabana ina arago je gutumeka gukora litukerimo tiganya sai atokonye ababisa baito toba manyeiga ngaye bweko manyene nayo mubiso efamilia ona ababisa bao abasani bao nabo ababisa bao litukerimo musacho oyo makaimoka ori kunywa marua akaira omusani abaji kunywa marua balire bonus unabone bonus yechae ekero bali bonus bakaenda bakanywa marua omusani oni rero tanganete wikaka akaeresa omukungu wo musacho ori onde buna omusacho wagusarie nibo akagete no musani lakini taba musani akabanga keria kora na kikia muri ero monyene no montogera yonse aba no musani nerogere eri omana riacha chiza jiri chia mogoroba iwa marikongo teba bure buje getabu kya Barumi 12 19 bakemerongevere kemogemerongevere gegoteba iga ase munu weke nyamorero. On the contrary, if your enemy is hungry, feed him. If he is thirsty, give him something to drink. In doing this, you will heap burning coals on his head. Onyo mobiso kare nerango, kare nenchara moragerie. Materiri keringorari kumindenga omobiso oribori orujenga no mobisa abenenchara omorage komorage ritadio komo indagera ali okomore no komo kwao to kwego sango mobisa na bara korome kiara karaigwa onye kare nerango ano bibire otebo mo ebo onye kare nerango mo amachanywe kora kore boigo no mobekera makara aso motuoye karonda gete gokorera marikate babuyaiga ase egetabu getwasoma kia Mika Mika isana ibere isana isato yateba buyaiga ekarora arore ngana amure ayomo bisone nintenene naende egende kanene nkilinga tonsabera ababisa baito nanyana intuntu ababisa babande batosabere nanyuba batosabire marikate babuyaiga tobanche naende ababisaba aseki marikago tebegeta bugiyasa bure 23 toisano ese mentangani
nga Nyasaye nareganie emesa nangareganirie emesa bosio bwababisa bana nogosaba kwane nga Nyasaye akwareganirie emesa ase obosio bwababisa bao ababisa bao mbaro lakini nogosaba kwane ritukeri Nyasaye akwareganirie emesa bosio bwababisa bao bari batenenire bapingire batebire tokogenderera batebire tokonyara batebire teranyarekana Nyasaye tigao nchore naenda tenene ababisa bari bagosekire rero mambi bagosike mambi baba Nyasaye barorekanere bamanye nganeta keire tosaberane nonye rero terababuya mambi nebe buya no teranyarekana rero angyo nenyarekane ababisa bato banje na induto yanje litukeri moyo mabwate ekirani yare nkomorogi ekere ekirani yare nkomorogi gaikiranga netakeire amabere ekirani nakomorogi amabere litukeri mekere bare kibute baikereire ngake badagete kuru ekirani egerabe keriero morogi yagateba yaya moraru oyo tiga oyo iga nkora ngara amabere bakorera amaya babisa baria amayari nakubwatie Nyasaye sesenie kare togosaba umonene Nyasaye serieta ya Yesu Kristo twamanyira babisa baitomba babiri tukeri naine nogosaba waita serieta ya Yesu otokonya babisa baiga tweka twabera babisa baita banyene abantu be familia ito babera babisa abande babera babisa basani twongere twancha basani aba naine tobakorera maya na maya inatubwatie ligane rikoremerere miyasa magima y'abana bao aserieta ya Yesu Kristo twasabira na kwegena bari baraganie namba yane yesimi 0702 147 072 Omokasisi Kenyatta tiganya saba sesenie amen.